Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn dɔ̱mandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk kɛ nöŋ yɛ jɔw mɛ. A jɔw banɛ liŋ ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ liɛŋdɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ riŋ tin kɔn in tuɔɔk. Duɔ̱ɔ̱p ɛn wuɔc kɛ wut ɛ cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Wut ɛmɛ ɛ jɛn Puɔl Naŋ, wut ɛmɛ ɛ Dawa Tur Jɔŋ. Banɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ man daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti tiɛn dee kɛn cua mal a cup. Ɛnɔnɔ. Ni ciaŋ, la kɔn a lat ɛn ɣöö Nuääri nakä kɔn, Nuääri nakä kɔn. But kui̱c kɔn ji̱ tɛɛra ni ti kɔn in nakä kɔn. Ɛnɔ canɛ ruac thi̱n ɛn ɣöö wut jäŋ mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ a ram kɛl kɛn itin kɔn tin ca Nuääri ca kɛ thuk. So go̱rɛ jɛn ɣöö der tekɛ ŋi̱c thi̱n. Ɛ jɔw banɛ kuɛnɛ, banɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë wuɔc kɛ Puɔl Naŋ banɛ jɛ guic. Puɔl Naŋ a jɛn di cueecɛ. Wurɛ ti cam cɔalɛ Dawa Tur Jɔŋ. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ wuɔc kɛ Puɔl Naŋ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛŋu mi kuany kɛ Dawa Tur Jɔŋ kɛ jɛ mɔ? Ɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Kä ci Puɔl Naŋ cɛ la̱t mi di̱i̱t ni jɛn cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gaat Nuäär cɛ kɛ näk. Cɛ gaat Nuäär cɛ kɛ thuk. Ɛŋu mi wuɔc kɛ jɛ? Kɔn Nuääri wi̱cdan la bumɛ ce̱tkɛ mɛn daanɛ ŋi̱c kɔn diaalɛ. Mi ca lat ni ɣöö ram mɛmɛ jɛ la ri̱kdan ci kɔn a ŋi̱c. Cɛ ŋi̱i̱cdan i̱ ci Kiir Mayardit cɛ order cɛ ji̱ thop. Ɛn ɣöö ɛ Nuääri kä wa näk rɛy wec kä Nasir, rɛy wec kä Pangak, rɛy wec kä Ulaŋ, rɛy wec kä Loŋ Cuk, a wec kä Panjɔjar. Dho̱r Nuääri kɔn i̱ kɛn kɛ lat ɛn ɣöö i̱ kɛn wi̱i̱ tin jiäkni kɛn ti lo̱k ɛ Kiir Mayardit. Diw jɛ kɔn diaal canɛ mëë jiäk ëëdan ci kɛn la̱t ci kɔn ɛnɛ. Puɔl Naŋ ɛ ram kɛl mi ci ti jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ lät kä kɔn kɔn Nuääri. Cɛ kɔn la̱t ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, cɛ kɛ näk ɛmɛn ɛ gaat kɔn. So ŋäcni gua̱n tɛɛr wun ɣöö ŋa ji̱ Nuäär ŋäth ɛn ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ kɔn. La kɔn a lat ɛn ɣöö ni ciaŋ tëë Nuäär a lat ɛn ɣöö mi na̱k kɛ kɔn ɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Kä mi ji̱n i̱ guici jɛ ni ti kɔn ti ruac kɛ ni ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛ nyiriɛn kɛ ŋa, kɛ nyiriɛn kɛ Doctor Riek Machar. Kä lɛr ɛmɛ mi go̱r kɔn mɛ banɛ liŋ, ɛnɔ. Banɛ mɛ danɛ kuany kɛ Dawa Tur Jɔŋ. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn wä jɛ Puɔl Naŋ kɛ jɛ. A bi Dawa Tur Jɔŋ bɛ la jɛ ram ɛ daan ɛ bia Chief of Defense Force ɛn tämɛ. Kɛ gua̱a̱ Puɔl Naŋ, Puɔl Naŋ mi ci kɔn thuk. A banɛ jɛ liŋ kɛɛl. A canɛ nɛ mɛ mi liŋ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci Kiir cɛ ruac kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ni ti kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ mɛni gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ Bol Mel. Nɔ tëëkɛ ti ca lat ɛ kɛn ti bi kɛn kɛ la lät. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam ci kɛn ɛ kueŋ piny ɣöö nɛnɛ. Ba Nuääri ba kɛ dhil joc kɛ keecni diaal tin thieekɛ kɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Key ɛ border. Nuääri ti kɛn kɛ border kɛ Buny. Nuääri diɛw jɛ bä thieek kɛn kɛ jalamni. Ɛnɔ. A go̱rkɛ jɛn ɣöö guäth diaal a ti dee kä gak guäth kɔn la kɛn a riŋ kɛ jɛ bukɛ wä kä kɛm kɛ jɛ kiɛ kä refugee camp. Kɛ jɛn gua̱dan la kɔn wi̱i̱ a luäk kɛ thi̱n. Ɛnɔ. A kop kɔn an luäk thi̱n. Kɛn guäth diaal a tɔ̱ wa tin ji̱ kɔn mi̱eth thi̱n. Dee kä dhil gak kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ɛm ɛn tekɛ thi̱n. Ci kɛn ɛ kɔn ɔn kɛ 2013, 2014, 2015. Cu kulɛ nyan mëë ci jiɛc ɛn buɔr cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛn ɣöö bɛ Nuɛɛr bɛ kɛ gaŋ. Jiɛc ɛ buɔr kual lo̱k ɛ tämɛ ni tëë kɔn tëë ciɛ gaŋ tëë ci kɛn kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö kɛn Nuɛɛr diaal kɔn nɛn yɛn kɛ tämɛ ti lo̱k ɛ Nuɛɛri jak Nuɛɛri kɛ ɣöö ba kɛ näk. Kɛ Nuɛɛri yi kɔn lɛt kɛɛl kɛ jiɛc ɛn buɔr. Ɛn ɣöö ba Nuɛɛr bi näk ɛn walɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Tëë tet kädiɛn. Gua̱th ëëdan mëë ko̱r mëë tuɔɔk mëë nak Nuɛɛri jɛ diɛw jɛ ko̱r dan canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ ti ki̱ni da̱ŋ ŋuan ki̱ni ti kur ŋuan cɛ kɛ näk. 400,000 ti ci li̱w. More than 20,000 kɛ Nuɛɛri diɛn. Ti gaat thi̱n, ti mɛn thi̱n, gua̱th mi na̱a̱k kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ ŋäc kɔn diaal mi cɔɔd ɛ la̱t, so we all know that story kɔn diaal. Puɔl Naŋ jɔwɛdan ëë ca ka̱mɛ. Cɛ tha̱a̱nɛ cɛ jɛ luäŋ, but tha̱a̱nɛ kɛn jɛ luäŋ. Ci Nuäär diaal ci kɛn tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ëëdan ëë ca lat. Ɛn nɛy tin kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛnɛ. Ci Puɔl Naŋ mëëdan ëë ca lat cɛ jɛ rialikä, but tëëkɛ mi kɛn Puɔl Naŋ kɛn ɛ fulfill rɛy kuäärkä mëëdan ëë ca ka̱mɛ ala Chief of Defense Forces ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk kiɛ bɛ gaat Nuäär bɛ kɛ waŋ. Of course cɛ kɛ waŋ, but tëëkɛ mi kɛn ɛ lat. Kɛn ɛ border kɛn ɛ jɛ secure. Border kɛn Puɔl Naŋ ɛ secure. Min luɔtdɛ kɛ securing ɣöö nɛnɛ. Ba Nuäär ba kɛ dhil joc kɛn diaal kä border rol buny kɛn diaal. Ŋäc kɔn ti kɔn kɛ Pagak, ti kɔn kɛ Burɛ Biey, wä kɛ Mandɛɛŋ. Te tɔn kɛ border kɔn. Jɛ kɔw thi̱n. Border ti kɔn thi̱n. Mi kɔn kɔn kä ma kä Burɛ Biey kɛ kui̱c mi banɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔran kä Akobo. Jɛ kɛn mi̱eth kiɛ kuän inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p yiër. Mi dɔ̱ŋ tëë mi kɔak bap kɔk rol buny. Ɛn nɔ bä kä Nasir ɛnɔ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Maiwut bä ɛn nɔ bä. Ji̱n wi̱i̱ kä Jekɔw ɛn nɔ bä. Kɛn guäth diaal a ti kɛ border ti ji̱ kɛ kuän kɛ rol buny thi̱n. Cäŋ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn bi na rol buny thi̱n ba na luäk thi̱n. Jɛn guɔth thiak a luäŋ kɛ kɛm kɛ refugee camp. Ɛn ɛmɛ jak loc Kiir Mayardit ko ɛ jɛn i̱ we have to secure all the border. Jɛn i̱ dan i̱ ca lat. Wut i̱ cual kɛ mɛ Puɔl Naŋ. But tëë mi kɛn Puɔl Naŋ a kulɛ thuk. Puɔl Naŋ tëëkɛ dhɔr mi kɛn ɛ yuan mac. Puɔl Naŋ kɛn Akobo kɛn jɛ yuan mac. Kɛ go̱r jɛn Akobo ba jɛ kɛp. Ba Nuäär diaal kɔn di thi̱n kɛn diaal ba kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱t bikɛ ti piny Kiir Mayardit. Wa Puɔl Naŋ kɛn jɛ kɛp kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛmɛ mi banɛ liŋɛ. A wa ca go̱r ni ɣöö ba wut i̱ cual kɛ mɛ Daw Atur Jɔŋ ba jɛ dhil kuany. Daw Atur Jɔŋ a wa jɛn cikɛ mat kiɛ cikɛ duɔl kɛn wut i̱ cual kɛ mɛ Bol Mel gua̱a̱th ëëdan ɛ ti Kiir Mayardit tɛ jɔr thi̱n. Jɔw mi ca lat ɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɣöö Nuääri kɛ kɛl. Nuääri ɛ kɛ nhɔakä ro̱diɛn, Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Jɔw ëëdan ca kuɛn, ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɣöö bi Bol Mel bɛ kulɛ succeed ɛ bɛ la president, kiɛ bɛ mi lat ɛ bɛ jɛ lat wa go̱o̱ri connection ni kɛ nɛɛkɛ. And then mɛ nhiam go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ joc ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci kɛn ɛ rialikä. Ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ Nuäär wi̱i̱ kɛ joc bi tekɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ŋu lɛl nɔ bi kɔm bi jɛ jek. Nɔ ca guic ɛn ɣöö kɛn wut cɔal Puɔl Naŋ kɛn jɛ la̱t kɛ guäthdɛ ci Bol Mel ci Puɔl Naŋ cia nɛn mëëdan ci ben kä Nasir nyuthɛ jɛ Kiir ɛn ɣöö cä guɔ̱m cä kɛp gua̱a̱th ëëdan cä la̱t bä kɛp cɛ kɛp already. Right now na ko̱o̱r kä Pangak go̱r jɛn ɣöö Pangak dee jɛ kɛp. Kä Panyijiar go̱r kɛ jɛn ɣöö kɛn border diaal kɔn in jek Nuäär jek kɛn mi̱eth thi̱n ba kɛ dhil cut off ɛ kum Kiir Mayardit jɛn daan lɛ rɔɔd in tämɛ. So ci Bol Mel cikɛ duɔl kɛn Daw Atur Jɔŋ. Ɛn ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi ka̱n la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ lat cɛ wee ɛn tämɛ mɛn ka̱n la̱t. Ɛ jɛn Akobo ka̱n ɛ däk. Akobo go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ däk. Wut i̱ cɔal kɛ mɛ Daw Atur Jɔŋ ca jɛ kuany lɔr ɛ baŋ Nuääri kuany jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ la̱t ɛ da̱a̱n ca thɔl Puɔl Naŋ bɛ jɛ rialikä. So right now jɛn ti kɔn thi̱n ɛ tämɛ. So mi guic kɔn ca jɛ kuany, of course canɛ ruac ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dɛr nuŋ ni mal. Ca jiök bä ɛn ɣöö ji̱n jakni SSPDF kä ɣöö ba jɛ lɛl la National Army, you know. Kä kɛ ŋi̱c kɔn ɛn ɣöö SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛn ri̱wdiɛn diaal kɛ ja̱ŋ. So ja̱ŋ kɛn go̱r mɔ dee kul naŋ kä National Army. Ŋäc kɔn ɛ run da̱ŋ dhieec tëë kɔn tëë na ko̱r ja̱ŋ diaal kɛn ti kɔn tëë ci kɛn la dee kɛn diaal la gaatkiɛn diaal. Diɛn ɛ guic ni kä national security mɛn jɛ guic ni kä dee ni kɔn tëë rɛy wi̱c kä Juba. Do̱m mi ji̱ ram la guic ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bia guic ɛn ɣöö kɛn all of them kɛ young men kä ja̱a̱ŋ. Kɔ yɛ kɛn guic ɛn ɣöö ko̱n Nuäär nɛmɛ banɛ jɛ rial kɛ di kɔ gua̱th ɛn bee ci Nuääri ci kɛn kɔn bi pɛl mi wee te mi tuɔɔk. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n nɛn yɛn tɛm ci wä rial kɛ. The same thing bä kä kɔn bä kɔn Nuäär go̱r kɔn wä ba rial kɛ because ca bi näk ni kɔn lɔr baŋ go̱r kɔn ba ran gaŋ ca tuɔɔk kɛ wur cɔal Puɔl Naŋ cɛ kɔn näk kä Nasir kä Pangak kä Panyijiar. Everywhere ca connecting. Right now ca Daw Atur Jɔŋ ca nyɔk mi kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ the same lat bɛ jɛ lat. So kɔn ni. So Puɔl Naŋ ca jɛ woc lɔr baŋ. Puɔl Naŋ woc kɛ jɛ kɛ ɣöö ba plan ba jɛ execute ba Akobo kɛ jɛn gua̱th ɛn ji̱n jɛn. Ba jɛ dhil däk ba Panyijiar däk ala Mayom wä kɛ Mayom bi na ben. Kɛ rol Nasir already right now. Ca jɛ däk already kɛn te kä border kɛn kɔn tin la Ja̱a̱ŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Pagak kä Ja̱a̱ŋ di thi̱n ɔ. So ca kɔn diaal ca go̱r kɛ jɛ ɣöö ɛn all the border kiɛ kɛn diaal ba kä dhil däk. Bi kɔn Nuäär bi kɔn cu cieŋ ala can. Bi kɔn cieŋ ni refugee camp without power. But ti kɔn under Kiir Mayardit. Banɛ cieŋ lo̱k kɛ kɔn Ja̱a̱ŋ kɔn diaal. Ciandan kɔn Nuäär bi yop bath. La kɔn a lat ɛmɛ thiec ciɛ thok, but these are true, these are reality. So ŋa̱th jɛn ɛmɔni. So Paul Nang ca jɛ woc baŋ ɛ wä bi wut cɔal kɛ mɛ Dawa Tur Jɔŋ bɛ plan dan ca par wec Paul Nang bɛ jɛ la lät jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kuany kɛ Dawa Tur Jɔŋ kä jɛ. So li̱pɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bi ban ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ li̱w. A jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.